Assalamualaikum teman-teman hebat yang ada di rumah. Apa kabar semuanya? Semoga selalu sehat dan tetap semangat. Nah, hari Jumat waktunya belajar dan bermain bersama Bunda Lia dan Lala. Oke, coba sapa teman-teman. Halo teman-teman, apakah teman-teman sudah mandi? Sudah makan? Aku juga sudah mandi lah. Kenapa? Lala bersin ya? Iya, hidungku gatal. Ya, Lala batuk kok di depan mukanya Bunda Lia sih? Memangnya nggak boleh ya, Bun? Nah, pasti Lala belum tahu ya caranya batuk dan bersin. Bagaimana etikanya? Kita lihat dulu yuk video berikut ini. Yuk teman-teman, ayo Lala kita lihat bersama teman-teman. Ayo. Yuk teman-teman, kita belajar etika batuk dan bersin yang benar bersama Lala dan Bunda Lia. Nah, teman-teman pernah batuk? Nah, kalau batuknya tidak ditutupi, maka virus-virus akan keluar dan kuman-kuman jadinya menempel di mana-mana. Di barang-barang di sekitar kita, di mainan, di kursi, di meja, dan di mana-mana. Di tangan juga banyak sekali ya. Wah. Coba kita lihat sekarang, jika orang batuk tidak ditutup mengenai orang lain kan, jadi sakit deh. Nah, maka itu teman-teman, kalau bersin atau batuk ditutup pakai siku tangan ya. Jangan lupa juga pakai masker. Teman-teman sudah punya kan? Nah, atau ditutup dengan tisu. Jangan lupa dibuang di tempat sampah, lalu cuci tangan biar kuman-kumannya hilang. Sudah dulu ya teman-teman. Jangan lupa ya, kalau batuk ditutup. Oke, bersin juga sama. Pakai masker dong, atau ditutup. Nah, begitu. Oke teman-teman, mari kita jaga kesehatan kita bersama ya. Assalamualaikum. Sudah lihat kan videonya? Iya sudah. Sekarang aku sudah tahu Bunda. Dan tadi kata Bunda kalau kita bersin harus doa ya? Iya, kita harus doa. Gimana doanya? Aku tahu. Coba teman-teman kalau bersin doanya gimana ya? Tahu nggak? Apa? Allahumma barik lana fimar. Bukan, itu doa mau makan. Kalau bersin, alhamdulillah, gitu ya. Alhamdulillah. Nah, ucapkan alhamdulillah ketika teman-teman bersin. Lalu yang mendengarkan menjawab Lala. Jawabnya gimana? Yarhamukallah. Nah, lalu dijawab lagi dengan yahdikumullah wa yuslih balakum. Gitu ya. Coba Lala. Ya. Alhamdulillah. Yarhamukallah. Yahdikumullah wa yuslih balakum. Oke, hebat. Teman-teman juga hebat ya di rumah ya. Nah, teman-teman sudah tahu kan sekarang? Kalau batuk atau bersin, jangan lupa ada etikanya biar kita semua sehat ya. Kalau batuk bisa ditutup dengan siku tangan atau dengan tisu. Nah, jangan lupa tisunya langsung dibuang di tempat sampah ya. Setelah dibuang di tempat sampah, jangan lupa juga cuci tangan. Nah, tangan kita harus dicuci. Teman-teman sering-sering mencuci tangan. Coba Bunda tanya, kapan teman-teman harus mencuci tangan? Ya, betul, sebelum makan
Sesudah makan juga? Iya, sesudah makan juga. Sebelum tidur? Iya, sebelum tidur. Sebelum apa lagi ya? Sebelum belajar, sesudah belajar, bangun tidur, terus mau mainan, setelah mainan. Pokoknya sering-sering cuci tangan lebih baik kan? Iya, betul. Apalagi kalau setelah batuk atau bersin ya. Teman-teman juga cuci tangan. Bagaimana cuci tangan yang benar? Sudah tahu? Iya, kita lihat dulu yuk Lala. Bagaimana caranya cuci tangan yang benar biar kuman-kumannya, virus-virusnya hilang. Oke, yuk kita lihat lagi. Nusa dan Rara akan ngasih tahu teman-teman gimana caranya cuci tangan yang benar lewat nyanyian. Oke, kita lihat sama-sama yuk. Ayo. Cuci telapak tangan, cuci punggung tangan, sela-sela jari, tangan kanan dan kiri. Jangan lupa kuku lalu bilas. Keringkan dengan handuk atau tisu. Cuci tanganmu. Wah, tangan Rara jadi bersih. Uma hebat. Sekarang Rara gak takut lagi sama kuman. Nah, sekarang bersih kan? Suara apa itu? Suara apa tuh? Oh, kan saya. Maaf, Nusa lapar. Yuk kita makan malam, Mama. Ayo. Tunggu dulu. Kan Nusa mau makan bareng kuman. Cuci tangan dulu pakai sabun, Kak. Oh, iya. Pastinya. Alhamdulillah sudah selesai melihat video Nusa dan Rara cuci tangan. Nah, teman-teman berarti sekarang sudah tahu ya caranya cuci tangan yang baik dan benar supaya virusnya hilang, kumannya hilang. Oke? Iya, aku sudah tahu Bunda. Sekarang aku mau cuci tangan yang baik dan benar ya, biar virusnya hilang. Oke teman-teman, jangan lupa ya selalu jaga kebersihan dan kesehatan. Sudah dulu ya.